Šta? O, dobar dan. Dobar dan i dobrodošli u potpuno novu epizodu emisije Nadgledni koja je posvećena Alfa konvenciji koja se od 6. do 8. juna održava u Beču. U prošloj epizodi smo malo razgovarali o konvenciji kupovini karata, ali nažalost kupovina karata za ovogodišnju Alfa konvenciju je gotova. Ono što je dobra stvar je to je da je pred prilike 3 nedelje najavljena i Alfa 2 konvencija koja će se održati sledeće godine u Nemačkoj. A za sve informacije o toj konvenciji i da kupite karte koje su već sada u prodaji možete da posetite zvanični sajt alfavijena.eu. Na alfavijena.eu. A u prošloj epizodi malo smo se bolje upoznali sa dva glumca koji će biti gosti na ovogodišnjoj konvenciji, a sada ćemo pogledati biografije još 3 gosta koji nas čekaju u Beču od 6. do 8. juna. Ian Bohen je američki glumac rođen 24. septembra 1976. godine u Kaliforniji. Svoju glumačku karijeru je započeo 1993. godine, a debitovao je 1994. godine u filmu Wyatt Earp sa Kevinom Costnerom. 1997. godine je glumio Herkulesa u filmu Herkules – legendarna putovanja koji je sniman na Novom Zelandu. Njegov najpoznatiji uloga je u seriji Mladi vukodlak u kojoj glumi Petera Hala, glavnog antagonistu prve sezone. Lyndon Ashby rođen je 23. maja 1960. godine u Atlantic Beachu na Floridi. Nakon što je napustio studije psihologije i menadžmenta, preselio se u New York gde je započeo svoju karijeru. Veliki uspeh postigao je 1995. godine u filmskoj adaptaciji video igre Mortal Kombat, međutim u nastavku istog se nije pojavio. Prvi film koji je snimio bio namenjen za bioskope bio je Resident Evil, u kojem mu je partnerka bila Mila Jovović. Pored glume, Lyndon je i majstor borilačkih veština, a trenutno snima seriju Teen Wolf koja polako postaje sve popularnija. Jamie Crislow je rođen u Londonu, a glumom je počeo da se bavi još u detinjstvu. Posle nekoliko godina prestao je da se bavi glumom i počeo da istražuje svoje karijerne mogućnosti, sve dok ga nisu proglasili dvojnikom Iana Somerhaldera. Ovo mu je otvorilo mnoga vrata i vratilo ga nazad u svet glume. Jamie se pojavljivao na mnogim svetskim konvencijama, a čak je imao priliku da poseti radni set američkih serija. Svestranost njegove ličnosti i karaktera mu omogućava da igra niz likova, od komičnih do onih poremećenih. Jednom prilikom je izjavio da obožava tu sposobnost da prihvati dubinu ličnosti mračnih i ozbiljnih likova. Trenutno Jamie snima 3 kratka filma i zauzet je audicijama za predstojeće projekte. Na Alfa konvenciji Jamie će biti voditelj. Zahvaljujući televiziji Prva Plus, svi fanovi serije Vampirski dnevnici u Srbiji uživaju u premijernoj 4. sezoni. 27. aprila u tržnom centru Ušća u SBB showroomu sajt Vampire Srbija u saradnji sa televizijom Prva Plus napravio je veliki vampirski događaj. Sada su svi koji vole seriju Vampirski dnevnici mogli da uživaju u kvizu, u druženju sa fanovima, a takođe su mogli da uživaju i u panelima koji smo održali ja i moja koleginica Ema Radulović. Tako da se prelažem da pogledamo atmosferu sa ovog događaja. Srbija, naravno sve povodom 4. sezone Vampirskih dnevnika koja se emituje premijer na televiziji Prva Plus. I ovo je naš, da kažemo, prvi panel danas, malo ćemo pričati i sa vama, i mi o seriji Vampirski dnevnici. Meni će društvo praviti moja koleginica Sajda Elman. Ćao svima, meni je jako drago da sam danas ovdje sa sajta Vampire Srbija. I ovom priliku želim da pozdravim sve vas koji ste danas došli ovdje na ovaj naš mali događaj. I naravno, koliko se dugo serija emituje, to je koliko dugo serija postoji već 5 godina, ovo je prvi put da se okupimo na jednom mjestu u velikom broju, tako da dobrodošli. Tako da je 4. sezona premijera na prvoj, svi smo vidjeli kako je počela, ako ste pratili, ja se radim da jeste, dakle, Elena je postala vampir i da kažemo, te prve epizode će se uglavnom fokusirati na to njeno predvikavanje kao vampira. Ja sam siguran da znam da je Emin omiljeni lik Elena, tako da ću je zamoliti da objasni malo šta ovo sve da mi znači. Ovako, znači malo je reći da je meni Elena omiljeni lik i mislim da sam tu u manjini, što se toga tiče. Ali, pre svega,
imali smo jako buran završetak treće sezone. Elena se budi kao vampir i to je nevjerovatno velika promena za nju. Ona mora da nauči da se na neki način nosi sa svim tim promjenama koje se njoj dešavaju i da samim tim izbalansira nekako neke veze sa bratom, naravno Jeremijem, sa prijateljicama, sa Caroline i sa Bonnie i naravno sa Stefanom i sa Damianom. Nekako, u prethodnim sezonama smo imali taj neki, prikazivali su nam i pre kako izgleda ta neka transformacija u vampira, ali nikad to zapravo nije bilo toliko detaljno, kao što do sada. Jelena ima jako veliki problem da se izbori sa krvlju, to je sa svom žudnjom za krvlju, ima veliki problem da kontroliše svoje emocije, prolazi zapravo u paletu emocija i zato mislim da to jako dobro demonstrira cijela četvrta sezona. Da, ali sve to se dešava dok Mystic Falls u gradu i našim omiljenim vampirima naravno preti novi zlikovac. Videli se da je u pitanju lovac na vampire, međutim ono što mi sada možemo da kažemo da on neće biti jedini zlikovac u ovoj sezoni, kasno smo upoznati kroz naravne epizode, a naravno ako budete pratili sve to na prvoj plus, vidjet ćete mnogo većeg zlikovca. Tako je. Dakle, uglavnom sve to, naravno, zlikovci znači da ćemo morati da se oprostimo od nekih likova, a vampirski dnevnici, znamo da je serija u kojoj smo do sada se oprostili sa gomilom ljudi, tako će biti u četvrtoj sezoni. Nažalost, morat ćemo da se oprostimo također od nekog lika koji je svima mnogo drag. Međutim, evo, pošto smo toliko do sada izgubili likova, koji je tvoj lik ovako koji bi ti voljela da vratiš nazad? To je jako teško pitanje, s obzirom naravno rekao si da smrt nije strani pojam u vampirskim dnevnicima, dešavalo se i naravno dešava će se kroz čitavu četvrtu sezone, kroz sada već petu, ali što se tiče do sada likova koje smo izgubili, mislim da meni, a mislim da će većina da se složi, da je meni najviše nedostaje Alarik, jer je on nekako, slažite, on je nekako bio ta tačka, ta osoba koja povezuje neku normalnost i neki haos u Mystic Fallsu, jer realno Mystic Falls je inače bio haotičan sve vrijeme, ali Alarik je nekako bio uvek miran, prizeman i bio je nekako očinska figura za Elenu i Jeremija, što naravno oni su gubili tokom prethodne sezona, pre svega naravno od njihove roditelje, a zatim i tetku Jenu, usled čitne situacije sa Klausom, to smo već videli sve. Tako da mislim da po reakciji publike Alarik svima najviše nedostaje. Prošle nedelje emitovali smo prvi deo intervjua sa Jamie Crystalom koji nas također očekuje na Alpha konvenciji 6. do 8. juna, on će biti voditelj, a sada ćemo pogledati drugi deo intervjua. Which actor do you admire the most? Wow, what a question. Oh man, there's so many great actors, so many. I mean, I grew up watching things like Tom Cruise and I mean, Dustin Hoffman is one of my all-time favourite actors. The fact that he was in Rain Man with Tom Cruise was where I saw him, and that film for me is just wonderful to watch. And since going into this profession, I now watch films in a very different way. You don't watch them to you kind of watch them and you end up watching what the actors are doing and thinking, oh, I like what he did there, or that's really clever, I wonder what he was thinking, or I love how the director did that, and then you have to go back and almost watch the film again to watch it and be like, oh, I really enjoyed that, you know. So, but Dustin Hoffman is one of my all-time favourite actors. If I had to pick a young Hollywood actor coming up, I'd pick someone like, I think Chris Pine is having a wonderful career at the moment. Loved him in Star Wars because he can do comedic, he can do like This Means War with Tom Hardy, who I also think is a very good actor. Ako ste pratili našu prethodnu emisiju, znate da smo vas pozvali da učestvujete u konkursu uz hashtag VSNaturalni, tako što ćete ostaviti najinteresantniji komentar vezan za finale Vampirskih dnevnika. Ko je osvojio onu fantastičnu majicu možete saznati na našem sajtu već sada. A ove nedelje se bavimo serijom Prava krv, kao što znate krajem juna počinje emitovanje poslednje sezone. Pa vas pozivamo da također uz naš hashtag VSNaturalni ostavite komentar šta vi očekujete od
poslednje sezone Prave krvi, a onaj ko ostavi najinteresantniji komentar osvaja ovu knjigu. U pitanju je knjiga Mrtav do mraka i to je prva knjiga iz serijala Prava krv, a mi se vidimo narednog četvrtka u finalu prve sezone emisije Nadprirodni. Gotovo.